L'amour de Dieu transforme nos vies. Lamour Bondie pa kapav fini, ni sanze. Li transform nou lavi, renouvel nou leker ek donn nou enn nouvo direksion. Les mo dir twa ki pe rod sa lamour la, ki sa mesaz la, li zis pou twa. Romin 8, verse 38 e 39 dir nou: Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu. Si to pe rod enn nouvo sime, si to pe bizin enn transformasion, ouver to leker pou Bondie. Li kapav sanz tou seki pa bon ek donn twa enn lavi ki ranpli ar lape ek lespwar. Anou priye. Nou Papa Bondie, nou remersie twa pou to lamour ki pa fini. Transform nou leker ek donn nou to lape. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.